entusiasmo y feliz. Hola, ¿qué tal, queridos amigos latinos que viven en Europa? Soy Tormenta y les quiero anunciar que el domingo 8 de octubre voy a estar presentándome en Madrid, en La Patrona VIP, con todas mis canciones, mis clásicos, los de ayer, los de hoy, los de siempre. Las entradas están a la venta por ticketya.es y comienzo esta gira de la mano de Posadas Representaciones.